מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף צדיק ב' עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך, ניסת על פי בית דין תצא. די משנה האט אונז געזאגט אזא פאל. די פרוי זי האט חתונה געהאט על פי עד אחד, זי איז געלאפן צו בית דין, בית דין זאגט זי okay, אונז הערן די מעשה אזוי געווען טאקע, דיין מאן איז געשטארבן, אזוי זאגט די עד אחד, מאך זיכער, מאך דיינע בירורים, נאכדעם וואס דו ווייסט קלאר יא אז לפי דיין חשבון דאס טאקע אמת, קענסטו גיין חתונה האבן צו א צווייטן מענטש. זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט אז די מאן איז יא דא, און ער איז צוריק געקומען. איז די משנה האט אונז געזאגט אז אוודאי תצא, אונז האבן שוין געלערנט א גאנצע ליסט פון קנסות וואס מען געבט פאר די פרוי. די משנה אבער לייגט מען צו אז קיין קרבן דארף זי נישט ברענגען. למעשה האט זי געמאכט דא א מורא'דיגע עוולה, זי איז געוואוינט דא מיט, בשעת זייענדיג א אשת איש, האט זי געוואוינט מיט א פרעמדע מאן. וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, okay דארפסט ברענגען א קרבן חטאת, ביסט דאך געווען א שוגג למעשה, איז דארפסטו ברענגען א קרבן חטאת. אויף דעם זאגט די משנה ניין, קיין קרבן איז נישט דא, ופטורה מקרבן, זי איז פטור פון ברענגען א קרבן. אמר זעירי זאגט זעירי, ליתא למתניתין, די דין וואס מען האט דא געלערנט אין די משנה, אה מען דארף נישט ברענגען קיין קרבן, דאס איז באמת נישט ריכטיג, און מען דארף אוועקלייגן די משנה מיט די תנא בי מדרשא, ווייל מען געהאט א ברייתא וואס מען געלערנט דארט אין בית מדרש, די תנא בי מדרשא, מען געלערנט אין בית מדרש אזא ברייתא. הורו בית דין ששקעה חמה ולבסוף זרחה. אינטערעסאנטע מעשה איז דא געווען. ס'איז געווען א פארוואלקענטע טאג, און מען לויפט צו בית דין, ס'איז שבת היינט, און מען ווייסט נישט, איז שבת שוין געענדיגט, איז שבת נאכנישט געענדיגט, קען מען שוין אנהייבן צו מאכן מלאכות, קען מען נישט מאכן קיין מלאכות. איז בית דין קוקט ארויס, און לפי זייער חשבון האבן זיי אפגעמאכט, יא, די זון איז שוין אונטערגעגאנגען, שוין מער נישט קיין שבת, יעדער קען מאכן מלאכות. למעשה, ולבסוף זרחה. האט זיך ארויסגעשטעלט ס'איז געווען א טעות, די זון קומט צוריק ארויס און מ'זעט ס'איז נאך שבת. איז מ'האט דא געמאכט מלאכות, מ'האט עובר געווען אויף איסור דאורייתא, און די שאלה איז יעצט, דארף איך ברענגען א קרבן חטאת אויף דעם, צו דארף איך נישט ברענגען קיין קרבן חטאת אויף דעם? און ווי רש"י שמועסט שוין אויס, מיר ווייסן איז דא אזא מושג אז בית דין האט פאלש גע'פסק'נט. און די כלל איז אייביג ווען בית דין פסק'נט פאלש, און די ציבור האט זיך געפירט פאלש פארוואס ווייל בית דין האט אזוי גע'פסק'נט, גייט נישט יעדע יחיד ברענגען א קרבן, נאר וואס מען טוט איז, מען ברענגט איין קרבן, א פר העלם דבר, און דאס איז מכפר פאר גאנץ כלל ישראל. די זעלבע זאך איז אויכעט, ווען א יחיד, ער האט געטון עפעס א געוויסע זאך, ווייל בית דין האט אים גע'פסק'נט אזוי, גייט ער נישט שפעטער ברענגען קיין קרבן, אפילו עס האט זיך ארויסגעשטעלט די גאנצע זאך איז געווען א טעות, און באמת וואלט ער דאס נישט געמעגט טון, נאר וויבאלד בית דין האט דאס גע'פסק'נט פאר אים, גייט ער נישט ברענגען קיין קרבן. איז דא די קלער איז, איך האב דא יעצט מחלל שבת געווען, און נישט נאר איך, טויזנט אידן האבן דא מיט מחלל שבת געווען, ווייל בית דין האט גע'פסק'נט שבת שוין אריבער. למעשה ס'האט זיך ארויסגעשטעלט אז וואס זיי האבן געמיינט איז שוין געענדיגט, די טאג איז שוין געענדיגט, זיי האבן געמיינט אז ס'שוין ארויסגעקומען יעצט די נאכט, למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט אז ס'נאכנישט ארויסגעקומען, די נאכט איז נאכנישט דא, און באמת די זון איז נאכאלץ דא, ס'איז נאכאלץ שבת. איז אויף דעם זאגט מען די ברייתא, אין זו הוראה, דאס הייסט נישט קיין הוראה, כאילו בית דין האט דיר פאלש גע'פסק'נט, און פאר דעם אה, מען ברענגט נישט קיין קרבן, אז דו ביסט א יחיד ברענגסט נישט קיין קרבן, אז די ציבור האט געטון אזא סארט זאך דארף מען יעצט ברענגען א פר העלם דבר, אויף דעם זאגט די ברייתא ניין ניין ניין, נישט דאס מיינט מען. אלא טעות, דאס איז א טעות. דאס מיינט צו זאגן, בית דין האבן געמיינט די מציאות איז איינס, למעשה די מציאות האט זיך ארויסגעשטעלט ס'איז געווען א אנדערע מציאות, איז דאס הייסט נישט אז בית דין האבן געמאכט א פסק. ווי מיר באלד זעהן, א הוראה מיינט צו זאגן, בית דין האבן גע'פסק'נט. בית דין האבן גענומען דעם כח הפסק, פארוואס? ווייל זיי האבן גענומען דעם פסוק, צו מ'האט גענומען עפעס א הלכה וואס מ'האט עס געלערנט דורך די מינים אדער די סארטן וועג וואס מ'קען דרש'נען די תורה, צו ס'איז א קל וחומר, צו א גזירה שווה, וואס נאר געווען זייער חשבון, זענען זיי אנגעקומען צו א געוויסע פסק. ווען למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט, די פסק וואס מ'האט דא געמאכט, די לימוד וואס מ'האט דא געהאט געלערנט, איז געווען א פאלשע לימוד, און באמת איז די הלכה נישט אזוי. דאס מיינט א פסק, א הוראה וואס בית דין האט געגעבן, און די מציאות איז ס'איז געווען א טעות, און אויף דעם זאג איך א יחיד, אה דו דארפסט נישט ברענגען קיין קרבן, און פאר ציבור גייט מען מקריב זיין א פר העלם דבר. דא זאגט די ברייתא, דאס איז די חידוש וואס די ברייתא וויל דא ארויסברענגען, דא איז דאס געווען א טעות וואס בית דין האט געמאכט, פשוט אין די מציאות, זיי האבן געמיינט די זון איז שוין אונטערגעגאנגען, למעשה איז די זון נישט אונטערגעגאנגען, ס'איז נישט קיין לימוד וואס בית דין האט דא געמאכט, און פאר דעם זיי האבן פאלש געמאכט דעם לימוד, זיי זענען ערגעץ קרום געגאנגען, די מציאות האבן זיי געמיינט ס'איז A, למעשה איז געווען B. און פאר דעם דאס הייסט נישט קיין טעות, און פאר דעם דארף מען דא גיין מקריב זיין א קרבן חטאת. ווי לעצט זעירי זאגן, די זעלבע זאך איז ביי אונז אויכעט. דערפאר, ווען זי האט דא חתונה געהאט על פי עד אחד, איז זי געלאפן צו בית דין. קען זי נישט זאגן, אה, קוק, בית דין האט דאך גע'פסק'נט, האב איך דא א הוראה פון בית דין, אה, אויב אזוי, איך בין פטור, איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן. און לכאו' אזוי געווען משמע פון אונזערע משנה. און אויף דעם זאגט זעירי ניין. ווי דו זעסט יעדעס מאל ווען די שאלה איז דא געווען א מציאות'דיגע שאלה, און דו האסט פשוט פאלש געטייטשט די מציאות. דו האסט געמיינט דער מאן לעבט נישט און פאר דעם האסטו גע'פסק'נט, די מציאות איז געווען אז דער מאן לעבט יא נאך, דו האסט געמיינט ס'איז נישט שבת, למעשה איז יא נאך שבת, ווערט דאס נאר אנגערופן א טעות, די מינוט אזא זאך ווערט אנגערופן א טעות, קענסטו נישט זאגן אה ס'איז בית דין'ס שולד פאר דעם איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן, פאר דעם זאלסטו וויסן, דו דארפסט יא גיין ברענגען א קרבן. און פאר דעם זאגט זעירי, הגם אין די משנה טאקע געשטאנען אז זי איז פטור פון ברענגען א קרבן, לייג אוועק די משנה, ווייל קלאר די ברייתא איז מסביר וואס מיינט א טעות אין בית דין, ווען דארף איך יא ברענגען א קרבן ווען דארף איך נישט ברענגען א קרבן, און דאס איז אוודאי א פאל וואס מען דארף יא ברענגען א קרבן, און די הלכה איז אזא פרוי נאכדעם וואס זי האט יעצט געוואוינט מיט איר צווייטע מאן, טאקע אפשר געווען מיט טעות ווייל זי געהאט א עד אחד, אבער די מציאות איז זי האט געמאכט א טעות, זי געגלייבט א עד וואס באמת וואלט זי נישט געדארפט גלייבן, אויב אזוי אין אזא סארט פאל דארף זי יעצט גיין ברענגען א קרבן חטאת. ורב נחמן אמר, רב נחמן קריגט זיך און ער זאגט ניין, איך האלט אזוי ווי די משנה, אוודאי דאס איז געווען הוראה פונעם בית דין וואס זיי האבן פאלש גע'פסק'נט, און פארדעם זאג איך דיר הוראה היא, דאס איז א הוראה וואס בית דין האט גע'פסק'נט, און איך וועל דיר אויפווייזן אז דאס איז געווען א הוראה וואס בית דין האט גע'פסק'נט. ווייל אמר רב נחמן תדע, לאמיר דיר אויפווייזן די הוראה היא, דבכל התורה כולה עד אחד לא מהימן. מיר ווייסן דאך די כלל איז, אין די גאנצע תורה איז נישטא אזא מושג וואס איך גיי יעצט גלייבן עד אחד. ווי נאך אין די תורה זעט מען אזא סארט זאך? א עד אחד איז נאמן. אוודאי צוויי עדים אפגערעדט, דאס די גאנצע תורה איז דאס אויף דעם איז דאך די קיום. אוודאי צוויי עדים זאגן א געוויסע זאך, נעם איך אן זייערע ווערטער. אבער עד אחד זאל זיין באגלייבט? זאגט ר' נחמן, על פי תורה איז נישטא אזא זאך, עד אחד לא מהימן. נאר והכא מהימן. אבער דא זעט מען דאך ביי די פרוי. מען געבט זי א נאמנות. דאס הייסט צו זאגן, די עדות זאגן קומען, און זאגט דיין מאן לעבט שוין נישט, זאגט מען פאר די פרוי מאך דיין research, און שפעטער קענסטו חתונה האבן על פי די עד אחד. דאס הייסט איך נעם אן די ווערטער פונעם עד אחד. זאגט רבי נחמן, מאי טעמא, וואס איז פשט, ווי קען זיין אזא סארט זאך, לאו משום דהוראה היא. תירוץ איז, ווייל בית דין האט פארשטאנען, אז אין הכי נמי מן התורה נישטא אזא מציאות ווי עד אחד. נאר מיר מאכן דא א דרש, מיר קומען דא צו און מיר זאגן יא די עד אחד איז נאמן, אבער נישט ווייל איך נעם אן די ווערטער פונעם עד אחד, נישט ווייל איך פארלאז זיך אויפן עד אחד, בית דין זאגט אז איך קען זיך פארלאזן אויף די פרוי. אין אנדערע ווערטער, ווען די פרוי באקומט א עד אחד, זאג איך פאר די פרוי, דו מוזט דיך מאכן א research, דו מאך 100% זיכער אז ס'איז טאקע אמת די מעשה פון א עד אחד, און נאכדעם וואס דו האסט 100% געמאכט דיין research, דו האסט חוקר געווען מיט די גרעסטע חקירות, ווייל דו ווייסט, אויב גייט ער יא אנקומען דיין צווייטע מאן, עסטו ליידן פון אלע זייטן, האט בית דין פארשטאנען דאס אליינס אז די פרוי מאכט די חקירות, זי לויפט און זי קראצט און זי טוט און זי מאכט, דאס איז מיר גענוג צו פארשטיין okay, זי איז טאקע אנגעקומען צו די החלטה אז די מאן לעבט שוין נישט, און פאר דעם איז זי רואיג ביי זיך אז זי קען יעצט גיין חתונה האבן צו א צווייטן. און דאס איז א זאך וואס איך קען אננעמען און אויף דעם קען איך לאזן די פרוי זאל גיין חתונה האבן. אין אנדערע ווערטער, זאגט בית דין, אין הכי נמי מן התורה נישטא אזא מציאות ווי עד אחד, נאר מיר זענען צוגעקומען דורך די סברא וואס מען האט יעצט געברענגט, אז א פרוי זי קען חתונה האבן נאכדעם וואס זי האט געמאכט איר research. פארשטייט זיך, איך לייד נישט סתם א פרוי וואס קומט צו בית דין לויפן, אה, איך האב געמאכט research און איך מיין מיין מאן לעבט שוין נישט, איך וויל חתונה האבן, דאס אוודאי נישט. דאס הייסט, איך פארלאז זיך נאר אויף איר research נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען דא עד אחד, אבער אים קען איך דאך נישט אננעמען זיינע ווערטער ווייל מן התורה עד אחד נישט באגלייבט. געב איך יעצט א פרוי דעם כח, מאך דיין research, און נאכדעם, דאס איז א שפעציעלע פסק וואס בית דין געבט, און מ'זאגט okay, נאכדעם וועסטו קענען חתונה האבן. וואס קומט אויס פון דעם איז, אויב ס'איז טאקע א פסק וואס בית דין גיבט, ס'איז א הוראה וואס בית דין זאגט, אויב אזוי פארשטיי איך okay, ווען יעצט האט זיך למעשה אויסגעשטעלט אז ס'איז געווען א טעות דא, אין דעם פאל די פרוי האט נישט געמאכט איר research ווי ס'דארף צו זיין, מן הכי נמי, אבער די מציאות ווי האט זי געקענט חתונה האבן, דאס איז געווען אויף הוראה פון בית דין, אה דו האסט דיך פארלאזט אויף בית דין, אויב אזוי קיין קרבן איז שוין מער נישט דא. און פאר דעם זאגט ר' נחמן, איך קריג זיך אז דא איז געווען עפעס א טעות, דאס האט גארנישט מיט טעות, דאס איז א נארמאלע הוראה וואס מען האט זיך פארלאזט אויף בית דין, און מען פארלאזט זיך אויף בית דין, אויב אזוי איז נישטא קיין קרבן. אמר רבא, זאגט רבא, איך האלט אזוי ווי זעירי. איך האלט, דאס איז פשוט א טעות וואס בית דין האט גע'פסק'נט, אבער נישט א טעות וואס הייסט אן הוראה, כאילו איך האב מיך פארלאזט אויף בית דין. בית דין האט זיך אויך נאר פארלאזט, מען האט גענוצט די געדאנק פונעם עד דא. און פאר דעם זאגט רבא, תדע, די טעות היא. דאס איז א טעות. דאס איז אזוי ווי מען האט געזאגט אה ס'איז שבת למעשה איז נישט געווען, פארקערט, מען האט געזאגט ס'איז נישט שבת למעשה איז יא געווען שבת. מען האט געזאגט די מאן לעבט נישט, למעשה לעבט ער יא. פשוט א גראבן טעות, נישט געווען עפעס א פסק וואס בית דין האט געגעבן, און פאר דעם זאג איך אז איך בין פטור פון א קרבן. און איך וועל אויפווייזן. דאילו הורו בית דין בחלב ודם להתירא. שטעל דיך פאר דו האסט א ענליכע מעשה וואס בית דין מאכט אפ ביי זיך און זענען צוגעקומען אן גרויסע ראיות אן גרויס האבן געטענה'ט אז דאס האט חלב דאס האט דם דאס איז מותר מען מעג עס עסן. והדר חזו טעמא לאיסורא. למעשה האט זיך ארויסגעשטעלט שפעטער האט מען געברענגט עפעס א געהעריגע ראיה ווי רשי זאגט א ראיה מובהק. זאגן ניין וואס עפעס, די חלב איז פסול, דו טארסט נישט עסן, די דם איז אסור צו עסן, איז כי הדרא ואמרי להיתירא, ווען יעצט זאל איינער זאגן, מ'האט זיך אנגעהויבן מיט א היתר אמאל, לאמיר צוריק גיין צום פריערדיגן היתר, ער וועט קיינמאל נישט זאגן, אה פיין יא מ'קען צוריק אנהייבן צו עסן, און אוודאי לא משגיחינן להו, קיינער וועט נישט צוהערן. מ'האט טאקע אנגעהויבן, מ'זאגט עס איז געווען עפעס א סברא צו זאגן אז די סארט חלב אדער די סארט דם איז מותר, למעשה שפעטער האט מען געברענגט א געהעריגע ראיה ניין ס'איז אסור, אויב אזוי די געהעריגע ראיה איז חי וקיים און ס'בלייבט, מ'קען נישט דוחה זיין די געהעריגע ראיה, קיינער קען נישט זאגן אה, לאמיר צוריק דרייען דעם זייגער פאר ס'איז געווען דא א ראיה, ניין די מינוט דו האסט געהאט א ראיה דא, האב איך דעם ראיה דא. ואילו היכא דאתא עד אחד, לאמיר עס אבער א מינוט אריבערנעמען צו אונז, ווען אונז האבן דא געהאט א עד אחד, און ער זאגט אונז, רעבעצן דיין מאן איז געשטארבן, שרינן, שרינן, אוודאי לאזט מען זי יעצט חתונה האבן. אתו תרי, ווען יעצט קומען נאכאמאל צוויי, און צוויי זאגן, האלא, וואס, דו האסט חתונה געהאט? דיין מאן לעבט נאך, ווייסט וואס דו ווילסט? צוויי קומען דאס זאגן, קומען דאך די צוויי און אוועק שטופן וואס די ערשטע האט אונז געזאגט, און פאר דעם אוודאי אסרנה, יעצט איז אן אסור, זי קען נישט וואוינען מיט דעם מאן. אבער כי הא דאתא אעד אחרינא, ווען יעצט קומט נאכמאל א עד, און ער זאגט, דערנאך, איך ווייס צוויי עדים האבן שוין געזאגט אז דער מאן לעבט נאך, אבער יעצט א וואך שפעטער איז ער געשטארבן, איז אוודאי שרינן לה, זאג איך פאר די פרוי געזונטערהייט, יא, יעצט ביסטו צוריק צום פריערדיגע מצב, איך פארלאז זיך אויף די עד אחד, אוודאי קענסטו גיין ווייטער חתונה האבן. מאי טעמא? ווי קען זיין אז ווען ס'איז געווען ביי די חלב, ווען ס'איז געווען ביי די דם האבן אנגעהויבן, ס'איז געווען מותר, ס'איז געווארן אסור, יעצט בלייבט עס אסור לעולם ועד. וועסט מיר זאגן איך וויל צוריק גיין צום פריערדיגע היתר? ניין, מ'קען שוין נישט צוריק דרייען. מה שאין כן דא ביי די פרוי, לכתחילה איז זי געווען מותר חתונה האבן ווייל א עד אחד איז געקומען, שפעטער קומען זאגן צוויי עדים זאגן ניין דו קענסט נישט ווייל דיין מאן לעבט נאך, האבן געזאגט stop stop גיי נישט חתונה האבן, יעצט קומט צוריק עד אחד זאגט זי קען חתונה האבן ווייל דיין מאן איז געשטארבן, זאג יא ווייטער יא. צוריק צום ערשטן, יא דו קענסט חתונה האבן. מאי טעמא, ווי קען זיין אזא סארט זאך, לאו משום דטעות היא. די תירוץ איז, ווייל די גאנצע זאך איז נישט קיין סברה דא אויף וואס מען פארלאזט זיך. ביי חלב האב איך א הוראה פון בית דין. ווען בית דין געבט מיר ארויס א פסק, און יעצט האט בית דין גע'פסק'נט אזוי, unless איך קען דאך אויפווייזן אז די גאנצע וועג ווי מען האט געברענגט די הוראה, די וועג וואס מען האט געברענגט דעם פסק איז פאלש, בלייבט עס חי וקיים. דאס הייסט, ווען לכתחילה האב איך געזאגט יא ס'איז מותר, און שפעטער האב איך געברענגט געהעריגע ראיות ניין ס'איז אסור צו עסן די חלב אדער די דם, בלייבט עס אסור לעולם ועד, אחוץ טאמער כ'קען אפפרעגן די ראיה און זאגן ניין ס'איז מותר ווייל איך האב שטערקערע ראיות, און איך האב אנדערע לימודים זאגן אה וואס איך האב דיר פריער געזאגט איז געווען איין צד, למעשה איך האב עס פאלש געזאגט און למעשה איז עס יא מותר. מה שאין כן דא, ווען דא זאג איך פאר די פרוי, דו מעגסט חתונה האבן, אה דו מעגסט נישט, אה דו מעגסט יא. תירוץ איז, ווייל לכתחילה איך פארלאז זיך אייביג אויף די עדים. איך האב געהאט א עד, די עד איז געווארן אפגעפרעגט ווייל איך האב געהאט צוויי עדים, איז פיין די צוויי זענען יעצט שטערקער. ווען יעצט קומט אבער נאכאמאל א עד אחד, און ער זאגט מיר וואס די צוויי האבן געזאגט איז שוין expired, יעצט האט זיך שוין געטוישט די מציאות, ער לעבט שוין למעשה נישט, איז ווייטער זענען זיי באגלייבט, ווייל יעדעס מאל נעם איך פשוט אן די ווערטער פון די עדים. זע איך דאך, ווער האט דא דעם כח? אויף וואס פארלאז איך זיך דא? און פארוואס קען איך טוישן די מעשה און דעם פסק א גאנצע צייט? איז ווייל יעדעס מאל ביז יעצט האב איך זיך אייביג פארלאזט אויף די עדים, און מילא, ערשטע עד, ערשטע עד איז געווען okay, צוויי זענען געקומען האבן עס גע'פסל'ט, נאכמאל קומט איינער קומט עס ווידער זאגן די צוויי שטימען שוין מער נישט, און אויב אזוי יעדעס מאל קען איך update ן מיין מעשה. זע איך דאך זייער קלאר אז וואס איך טו דא יעדעס מאל איז איך פארלאז זיך אויף עדים. נו, אז איך פארלאז זיך אויף עדים, און דו האסט יעצט געטון א זאך על פי עד, קענסט נישט קומען זאגן אה איך וויל blame ען בית דין, איך האב זיך פארלאזט אויף בית דין. ניין, דו האסט דיך פארלאזט אויף דעם מענטש. הא ראי', יעדעס מאל ווען די מעשה האט זיך געטוישט, האט זיך דער פסק געטוישט. איז זעהסטו דאך אז דו האסט זיך קיינמאל נישט פארלאזט אויף בית דין. בית דין האט דיר נאר געלאזט אז דו מעגסט זיך פארלאזן אויף די עד אחד. און פארוואס טאקע האט בית דין צוגעקומען אז מען קען זיך פארלאזן אויף עד אחד, ווען נארמאל בכל התורה כולה איז נישטא אזא סארט היתר? תירוץ איז יא, ווייל מיר ווייסן דאך אז נארמאלע פרוי מאכט איר research ווי עס דארף צו זיין. איז זאג איך דיר okay, אין דעם פאל קען איך דיר זאגן אז ס'איז דא אזא צד מען קען זיך פארלאזן אויף עד אחד, און יעצט פארלאז דיך אבער אויף אים טאקע, און מאך זיכער אז ס'קלאפט אלעס. אבער די מינוט וואס די עד אחד ווערט expired, אדער ס'קומט איינער וואס זאגט אים אקעגן אים, איז אוודאי דארף איך אננעמען יעצט די updated, די נייע עד אדער עדים וואס קומען דא. אין אנדערע ווערטער, דו האסט דיך קיינמאל נישט פארלאזט אויף בית דין, בית דין האט דיר נאר געגעבן די רשות זיך פארלאזן אויף די עד, און די מינוט וואס יעצט פארלאזט זיך אויפן עד, און די למעשה האט זיך אויסגעשטעלט וואס די עד האט דיר געזאגט איז געווען א טעות, ווייל ער האט דיר געזאגט אז די מאן לעבט שוין נישט, און למעשה די מאן איז אנגעקומען, קענסט נישט זאגן אה איך בין פטור פון ברענגען א קרבן, איך האב גארנישט פאלש געטון, איך האב זיך פארלאזט אויף בית דין. תירוץ איז ניין, דו האסט זיך קיינמאל נישט פארלאזט אויף בית דין, דו האסט זיך פארלאזט אויף די עד. און אז דו פארלאזט דיך אויף א מענטש, דו פארלאזט דיך אויף א עד, אויב אזוי ביסטו געווען א שוגג טאקע, אבער א קרבן דאס וועסטו מוזן ברענגען. און פאר דעם טענה'ט רבא, איך האלט אזוי ווי זעירי, אז א פרוי וואס בשוגג האט זי געוואוינט מיט א צווייטן מאן, ווייל זי האט חתונה געהאט על פי עד אחד, למעשה די מאן איז צוריק אנגעקומען, א קרבן דאס דארף זי יא ברענגען. זאגט די גמרא ואף רבי אליעזר סבר דטעות היא, רבי אליעזר האלט אויך אזוי אז די גאנצע זאך איז נאר א טעות, ס'איז נישט קיין הוראה וואס בית דין האט דא פאלש געטון, פאר דעם קען איך blame ן בית דין, ס'האט גארנישט מיך איינגעלייגט, ניין אוודאי זיי האבן אויך געהאלטן אז דאס איז א טעות. דתניא רבי אליעזר אומר ווייל רבי אליעזר האט אונז געזאגט, און רבי אליעזר גייט אויפן פאל וואס נישאת על פי עד אחד, זאגט מען אזוי, רבי אליעזר זאגט אונז, יקוף הדין את ההר ותביא חטאת שמינה. ערשטנס זאגט ער זייער קלאר ותביא חטאת שמינה, און וואס מיינט דאס יקוף הדין את ההר? לאמיר דא אריינקראצן, כאילו לאמיר דא ממש בודק זיין, לאמיר איבערדרייען וועלטן, אין אנדערע ווערטער אזא א שפרוך וואס מען זאגט אזוי, יקוף את הדין את ההר ותביא חטאת שמינה, זי דארף ברענגען א קרבן חטאת. די מציאות איז זי האט געטון א מורא'דיגע עוולה, זי איז געווען א אשת איש, זי איז געוואוינט דא מיט א צווייטן מאן, מיינענדיג אז זי מעג אפשר וואוינען מיט אים, די מציאות איז אבער געווען אז ניין, אז די עד אחד איז געווען פאלש, ווייל די מאן איז דאך למעשה אומגעקומען, און פאר דעם א חטאת שמינה דארף זי ברענגען. די גמרא פירט אויס, אי אמרת בשלמא דטעות היא, אויב פארשטיי איך זייער גוט, זי האט זיך פארלאזט אויפן עד, מען האט דא געמאכט א פאלשע, יא, זי האט זיך rely ט אויף א פאלשע, זי האט געמיינט מעג זיך פארלאזן אויף אים, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט ס'איז פאלש, און פאר דעם זאג איך פאר די פרוי, גיי ברענגען א קרבן. דאס פארשטיי איך זייער גוט, משום הכי מעשה קרבן, פארשטיי איך זייער גוט, זי קען נישט blame ן בית דין, דא איז געווען א טעות, זי האט זיך פארלאזט אויף א מענטש וואס זי האט נישט געדארפט, און פאר דעם דארף זי טאקע ברענגען א קרבן. אלא אמרת דהוראה היא, אבער אויב זאגסטו מיר ניין, זי האט זיך פארלאזט אויף בית דין, בית דין איז געווען דער וואס האט געשטופט די גאנצע זאך, זי זי האט גארנישט פון זיך אליינס געטון, זי האט אלעס נאר פארלאזט אויף בית דין, אויב איז מאי מעשה קרבן, וואס זאל זי ברענגען א קרבן? אלא מאי, די פאקט וואס רבי אליעזר זאגט אונז אז זי זאל ברענגען א קרבן, מיינט דאך אז ער האט אויך געהאלטן אז די גאנצע זאך איז נישט געווען וואס איך קען blame ן בית דין. דאס איז געווען א פשוטע טעות, מען האט זיך פארלאזט אויף א מענטש וואס מען האט נישט געמאסט. פארוואס האט זי זיך פארלאזט אויף די עד? אמת, דאס איז טאקע געווען ווייל בית דין האט געזאגט אז ס'דא א צייט מען קען זיך פארלאזן אויף אזא סארט מענטש. אבער די מציאות איז געווען, יעצט ווען דו האסט דיך פארלאזט, האסט דיך פארלאזט אויף די עד אחד. און פאר דעם דארפסטו גיין ברענגען א קרבן. נאר די גמרא טענה'ט ותלמוד קסבר רבי אליעזר יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. ס'דא א מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז אפילו ס'איז דא אזא זאך אז בית דין האט פאלש גע'פסק'נט, און א געהעריגע הוראה וואס בית דין האט פאלש גע'פסק'נט, און נאך אלץ דארף די יחיד גיין ברענגען א קרבן, איז אפשר רבי אליעזר האלט ווי די שיטה, און פארדעם זאגט ער גיי ברענגען א קרבן. זאגט די גמרא ניין, אם כן מאי יקוף הדין את ההר. אויב אזוי, אויב האלט ער דאס, דארף איך נישט אריין dig ן, איך דארף נישט אריין קראצן דא מאכן זיכער טאקע אז איך קום צום ריכטיגן פסק צו ברענגען א קרבן. ס'פארשטייט זיך, יא, דו האסט זיך פארלאזט אפשר אויף בית דין, אבער לפי, אפילו אויף אזא פאל האלט איך אז מ'דארף ברענגען א קרבן. וואלט ער פשוט געדארפט שרייבן, תביא חטאת שמינה. וואס איז די יקוף את ההר? מיינט אזוי, דו וואלסט באמת געמיינט אז די פרוי זי איז פטור פון ברענגען א קרבן, ווייל סוף כל סוף ווער האט איר בכלל געגעבן די idea אז זי קען זיך פארלאזן אויף די עד אחד? דאס איז דאך אלעס געווען פון בית דין, און אפשר קען איך blame ען בית דין, זאגן אה ס'איז גארנישט מיך איינגעלייגט איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן, אויף דעם זאגט מיר רבי אליעזר ניין ניין ניין, יקוף את הד יקוף הדין את ההר, קריך אריין ריכטיג, קום ריכטיג צו די, קום צו די ריכטיגע פסק, קום צו די ריכטיגע מסקנא, גיי נישט blame ען דא בית דין, ניין ניין ניין, פארשטיי אז דו האסט דא געטון א אייגענע עוולה, פארשטיי דו אליינס האסט זיך פארלאזט דא אויף א עד, וואס באמת וואלסטו געדארפט פארשטיין אז דאס קען צוקומען צו א פראבלעם, איך האב דיר געלאזט טאקע טון אזא זאך, אבער די מציאות איז דו האסט זיך פארלאזט אויף א עד אחד, און פאר דעם דארפסטו צוקומען צו די ריכטיגע מסקנא אז דו ביסט דער שולדיגער, און פאר דעם וועסטו מוזן ברענגען א קרבן, און פאר דעם פאסט די לשון יקוף הדין את ההר. איז געשטאנען די משנה, הורו בית דין להינשא. די פרוי זי האט באקומען א היתר פון בית דין זי קען חתונה האבן, איז זי געגאנגען וקלקלה, אנשטאטס נאכאמאל חתונה האבן צו א נארמאלע מאן, כשר'ערהייט, חופה, נישואין, אלעס גאנץ נארמאל, איז זי פשוט געגאנגען זי וקלקלה, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט צו זאגן. איז די הלכה איז חייבת בקרבן. קען זי נישט זאגן, קוק אהער, יעצט וואס די מאן איז צוריק געקומען, האט זיך אויסגעשטעלט, איך האב דא געטון א מורא'דיגע עוולה, איך בין געווען א אשת איש, אבער בית דין האט מיר געגעבן דעם היתר, בית דין איז to blame, איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן. אויף דעם זאגט מיר די משנה, ניין, אוודאי זי דארף ברענגען איר קרבן. אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין, ברענג מיר ארויס די מעשה, וואס איז דא געווען? מאי קלקלה? וואס איז דא געווען די מעשה? איז רבי אלעזר אומר זינתה. רבי אלעזר זאגט, די מעשה גייט אזוי. עד אחד זאגט פאר די פרוי דיין מאן לעבט שוין נישט. זי מאכט איר research, בית דין זאגט זי יא, דו קענסט חתונה האבן. זי פרייט זיך, יעצט אלעס בית דין to blame. וקלקלה, און זי געגאנגען, זי האט מזנה געווען מיט איינעם. יעצט למעשה די מאן איז צוריק געקומען, און אויף איינמאל שטעלט זיך אויס, דו האסט מזנה געווען אויף א גראבן אופן, דו ביסט דאך אן אשת איש. okay, ביסט אפשר געווען בשוגג, אבער קרבן זאלסטו גיין ברענגען? זאגט זי, ניין, וואס קרבן? די היתר וואס איך האב געהאט איז געווען פון בית דין, איך דארף נישט ברענגען קיין קרבן. אויף דעם זאגט מען די משנה, ניין ניין ניין, אין אזא סארט פאל א קרבן וועסטו יא ברענגען. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ענליך אבער אנדערע מעשה, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט. לאמיר זאגן די פרוי זי האט שוין א אלטע history, זי איז שוין א אלטע אלמנה, נישט פון די מאן וואס מ'האט געזאגט אז ער איז געשטארבן, סתם זי איז שוין א אלמנה, אדער זי איז שוין א גרושה וחלוצה. יעצט איז געקומען עד אחד זאגט זי, די מאן איז געשטארבן. באקומט זי פון בית דין א היתר אז זי קען צוריק חתונה האבן. איז זי געגאנגען און זי האט חתונה געהאט מיט א כהן גדול. איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט א כהן הדיוט. אבער זי קען דאך נישט וואוינען מיט די סארט מענער. פארוואס? ווייל זי איז א אלמנה, עפעס א אלטע history. זי איז א גרושה וחלוצה, עפעס א אלטע history. איז יעצט למעשה קומט אן די מאן, זאגט זי okay, איך האב דא געטון א מורא'דיגע עוולה, איך האב געוואוינט מיט א כהן גדול, איך האב געוואוינט דא מיט א כהן הדיוט. דאס אליינס וואלט זי נאכנישט געווען א מחיוב צו ברענגען א קרבן. אבער למעשה זי האט דאך מזנה געווען אויכעט, ווייל די מאן איז דאך למעשה יא דא געווען, זי איז דאך אשת איש געווען. וויל זי יעצט זאגן okay, פארגעס אז איך בין געווען דא עפעס א מאן וואס איך האב נישט געוועגט וואוינען מיט אים, איך בין א אלמנה ער איז געווען א כהן גדול, איך בין געווען א גרושה ער איז געווען א כהן הדיוט. די מציאות איז אבער יעצט, די פאקט וואס איך האב מזנה געווען, דאס מאכט מיר נישט איך זאל מוזן ברענגען א קרבן, ווייל איך האב דאך געהאט א green light פון בית דין. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין, אין די אלע פעלער, רעבעצן, א קרבן מוזטו יא מוזן ברענגען. נאר די גמרא איז מסביר, די גמרא זאגט אזוי, מאן דאמר זינתה, דער וואס זאגט שוין אפילו זינתה, וואס באמת קען מען קלערן וואס איז די איסור, אז זי איז א פנויה און זי גייט וואוינען מיט א מאן, וואס די איסור איז קען מען שוין קלערן אויף דעם. איז אבער אוודאי כל שכן אלמנה לכהן גדול, וואס דארטן איז חייבי לאוין, אפילו ביי גרושה, חייבי לאוין, טאר נישט טון אזא סארט זאך, קינדער ווערן חללים, דאס הייסט ס'האט מורא'דיגע effects, ס'איז אסאך מער חמור'דיג. איז אויב זאג איך דיר, אפילו די פרוי וואס דו ביסט געווען אין דיינע אויגן א פנויה, און דו האסט געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, זאג איך דיר, אה, דו מוזט שוין ברענגען א קרבן ווייל למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז דו ביסט געווען א אשת איש, איז אוודאי ווען זי איז געווען א אלמנה לכהן גדול אדער א גרושה וחלוצה צו א כהן הדיוט, עט זי מוזן ברענגען א קרבן. מאן דאמר אלמנה לכהן גדול, אבער דער וואס האט געהאלטן, ניין. רבי יוחנן וואס זאגט אונז נאר אלמנה לכהן גדול, דאס מיינט קלקלה, אבל זינתה לא, אבער טאמער איז מזנה געווען, דארטן ווייס איך נישט צו ער האט האלטן ביי אזא סארט פאל אז זי האט מוזן ברענגען א קרבן. מאי טעמא? זאגט ער אזוי, ווייל דאמרו, ווייל אין זיינע אויגן זאגט רבי יוחנן, די פרוי וועט קומען מיט א טענה און זי וועט זאגן, אתון הוא דאשתוינהו פנויה, ענק האבן מיך דאך געמאכט צו א פנויה, דאס הייסט ענק האבן מיר געזאגט אז איך מעג נאכאמאל חתונה האבן, מיט דעם וואס ענק האבן געזאגט אז איך מעג נאכאמאל חתונה האבן, ענק האבן זיך פארלאזט אויף די עדה אחד, ענק האבן מיר געגעבן די green light, מיינט עס צו זאגן אז ענק האבן מיך אנגעקוקט ווי א פנויה, ווי א פרוי וואס האט טאקע פארלוירן איר מאן, און פאר דעם איך מעג שוין חתונה האבן, און אויב אזוי, וואס גייט מיך יעצט אן צו איך האב חתונה געהאט צו א געהעריגע מאן, איך האב חתונה געהאט מיט אים, צו איך האב פשוט געוואוינט מיט איינעם ווייל ווייל אזוי האב איך געטון. די מציאות איז, שפעטער עס שטעלט זיך אויס איך בין געווען א אשת איש, די end result איז די זעלבע זאך, אז איך בין געווען א אשת איש, איך האב געטון א עוולה מיט דעם וואס איך האב געוואוינט מיט יענעם, און אויב אזוי וואס זאל איך מוזן גיין ברענגען א קרבן מער ווייל איך האב מזנה געווען, צו ווייל יענער איז געווען טאקע בחופה וקדושין. און פאר דעם זאגט זאגט די גמרא אז לפי רבי יוחנן וואס זיי רעדן אויפן אלמנה לכהן גדול, קען זיין דווקא דארטן, דווקא ביי די חמור'דיגע עבירה וואס זי האט דא געטון, זי איז געוואוינט מיט א כהן גדול, זי איז געוואוינט מיט א כהן הדיוט, א פאל וואס זי האט נישט געמעגט, זאגט בית דין קוק אהער, מען האט דיר טאקע געגעבן די green light אז דו קענסט חתונה האבן, אבער נאר צו חתונה האבן צו איינעם וואס דו מעגסט חתונה האבן, סתם זאלסט חתונה האבן צו איינעם וואס? דאס קענסטו נישט טון. מה שאין כן פנויה, יא אונז האבן געגעבן דעם טיטל פנויה, און אויב אזוי דו האסט מזנה געווען, אויף דעם האט רבי יוחנן האלטן, אויף דעם אליינס קען איך זי נישט מחייב זיין צו ברענגען א קרבן. זאגט די גמרא תניא כוותיה דרבי יוחנן, לאמיר דיר ברענגען טאקע א ראיה ווי רבי יוחנן, אז דווקא אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, נאר אויף אזא אופן קען איך זי מחייב זיין צו ברענגען א קרבן. ווייל די ברייתא זאגט אונז, הורה בית דין להנשא, והלכו וקלקלו, און די ברייתא איז מסביר, מסביר, וואס מיינט די וקלקלו, כגון אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן הדיוט. זעסטו דאך די ברייתא ברענגט די פאל פון אלמנה לכהן גדול, ווי א גרושה צו חלוצה לכהן הדיוט, און אויף דעם זאגט מען די ברייתא חייבת בקרבן. נאר די ברייתא לייגט פשוט צו אנדערע זאכן וואס באמת איז נישט נוגע פאר אונז, נאר לאמיר זען די סוף פון די ברייתא, די ברייתא זאגט ווען דו ברענגסט א קרבן איז דאס על כל ביאה וביאה דברי רבי אלעזר, אדער רבי אליעזר, דאס הייסט דא א מחלוקת אויף דעם פונקטליך וויפיל מאל דארף זי ברענגען, איז דאס אלעס איין גרויסע שוגג אדער ניין יעדע ביאה וואס זי האט דא געטון, און אפשר נאך מער אפילו אין יעדע ביאה קען זיין אויף יעדע זאך אליינס אויך איז דא א חיוב קרבן, אבער על כל פנים זאגט רבי אליעזר אדער רבי אלעזר אז על כל ביאה וביאה דארף זי ברענגען א קרבן. וחכמים אומרים זאגן ניין, קרבן אחד על הכל. זי איז דא געוואוינט מיט איין מאן, מיטן פאלשן דעת אז איר מאן לעבט שוין נישט, און אין הכי נמי שפעטער זיך אויסגעשטעלט די גאנצע מעשה איז פאלש אז דיין מאן לעבט יא, okay, עסטו מוזן ברענגען א קרבן, אבער וויפיל, נישט חילוק וויפיל ביאות ס'איז דא געווען, איינס אויף יעדעס מאל. אבער מודים חכמים לרבי אלעזר, שאם נישאת לחמישה בני אדם, אויב אין די צווישן צייט זי געמיינט אז איר מאן איז געשטארבן, האט זי חתונה געהאט מיט איינעם, גע'גט, חתונה געהאט מיט נאך איינעם, פינף מענער איז זי אדורך געגאנגען, און יעדעס מאל מיט איר וואס זי האט געמיינט אז איר מאן לעבט שוין נישט, פארדעם קען זי דאס טון, אויף דעם למעשה שטעלט זיך אויס אז די מאן איז דא, שחייבת בקרבן על כל אחד ואחד, הואיל וגופין מחולקין. ווען זי איז געווארן מיט איין מאן, און מיט די איין מאן האט זי געמאכט עטליכע ביאות, אויף דעם האבן חכמים געהאלטן, okay, למעשה עס איז די זעלבע מאן, דאס איז איין גרויסע שוגג, קען איך זי נישט מחייב זיין א קרבן אויף יעדעס מאל. מה שאין כן ווען ס'איז פארשידענע מענער, אויף אזא זאך זענען חכמים אויכעט מודה און זיי האבן געהאלטן אז אויף יעדע מאן דארף זי ברענגען א אייגענעם קרבן. זאגט די הייליגע משנה, האשה שהלך בעלה ובנה למדינת הים. אינטערעסאנטע מעשה איז דא געווען, א מאן מיט א זון, זיי פארן אוועק למדינת הים. ובאו ואמרו לה, ס'קומט א message צוריק צו די פרוי, מ'וועט זען די גמרא צו עד אחד צו שני עדים, דאס וועלן מיר לאזן פאר די גמרא, און די message איז אז מת בעלך, דיין מאן איז געשטארבן. יעצט לשאלה איז, פעלט אויס צו גיין מאכן יבום? פעלט נישט אויס. לכאורה פעלט נישט אויס, ווייל ס'איז דא א קינד, די מאן איז געפארן צוזאמען מיט א קינד, איז קיינער קלערט בכלל נישט פון יבום. נאר דא וואס איז געשען איז, וויבאלד ס'איז געשען דא אז נאר די מאן איז געשטארבן, און די מאן האט דאך איבערגעלאזט א זון, אוודאי קלערט נישט פון מאכן יבום. נאר ואחר כך מת בנך, מען זאגט זי דערנאך, דיין זון איז אויך געשטארבן, אבער היות די מאן איז ערשט געשטארבן און שפעטער די זון, איז דאך די מאן געשטארבן מיט קינדער, אז ער איז געשטארבן מיט קינדער איז טאקע נישט דא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום, און פון דעם דו קענסט חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. און טאקע ונשאת, זי האט חתונה געהאט צו עפעס א פרעמדע מאן, אלעס פיין און וואויל. ואחר כך אמרו לה, ס'גייט אדורך שטיק צייט, קומען יעצט עדים, און עדים זאגן צו זי, חילוף היו הדברים, די מעשה איז געווען פונקט פארקערט, ערשט איז די זון געשטארבן, און שפעטער די מאן געשטארבן, ווען די זון איז ערשט געשטארבן, קומט דאך אויס, יעצט ווען די טאטע איז געשטארבן, איז ער געשטארבן אן א קינדער, אז די טאטע איז געשטארבן אן א קינדער, דארפסטו פארגיין מאכן יבום, דו ביסט אבער געגאנגען, ווייל דו האסט געהערט די מעשה פארקערט, האסטו חתונה געהאט לשוק, ס'האט זיך ארויסגעשטעלט וואס דו האסט דא געטון איז געווען א לאו, דו האסט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן, בשעת ווען דו ביסט געווען מחיוב צו גיין מאכן יבום. איז די הלכה תצא זי דארף ארויסגיין פון די marriage וואס זי געהאט לשוק, והוולד ראשון ואחרון ממזר. און לאמיר דא גיין מיטן מהלך וואס תוספות ברענגט, די גמרא שפעטער ברענגט עס אויכעט, לאמיר עס קלאר מסביר זיין וואס הייסט הוולד ראשון ואחרון, אין א פאל וואס מען האט זי געזאגט די מעשה איז געווען פארקערט, די מעשה איז געווען אז ערשט איז דיין זון געשטארבן שפעטער דיין מאן געשטארבן, פארדעם דו ביסט יא מחיוב, איז פאר זי באקומט די message האט זי דאך שוין געוואוינט מיט יענעם, איז די קינד איז א ממזר, ווייל דו ביסט א פרוי וואס דארף האבן יבום, און אויב דו ביסט געבליבן שפעטער ווייטער אין די marriage מיט יענעם, זאגט איך לאך מיך אויס פון די מעשה איך גיי נישט מאכן קיין יבום, איז די קינד וואס קומט ארויס שפעטער איז אויכעט א ממזר. איז דארף מען דאס ארויסברענגען און זאגן דאס נאר שיטת רבי עקיבא, ווייל א פרוי וואס איז זיך מחיוב צו מאכן יבום און חתונה האבן לשוק איז זי עובר פאר לאו, אז זי קען נישט ארויסגיין חתונה האבן לשוק, אבער לאו מאכט א ממזר דאס נאר שיטת רבי עקיבא, מילא מוז מען זאגן אז די משנה טאקע לפי שיטת רבי עקיבא, וואס ער האט געהאלטן אז חייבי לאוין מאכן נאכעט ממזר, איז פאר דעם, דערפאר, פאר דו האסט געהערט די message, די מציאות איז געווען אז דו ביסט געווען א פרוי, אפשר טאקע בשוגג, אבער דו ביסט געווען א פרוי וואס האט חתונה געהאט לשוק, באמת וואס דו וואלסט געדארפט האבן יבום, און נאכדעם וואס באקומען די message לאכסט דיך אויס, איז אוודאי ביסטו ווייטער חייבי לאוין, אויב אזוי די קינד איז א ממזר. נאך א פאל, אמרו לה מת בנך ואחר כך מת בעלך, דא איז געווען א פארקערטע מעשה, מען זאגט פאר די פרוי דו ביסט מחיוב צו מאכן יבום, ווייל דיין זון איז ערשט געשטארבן און שפעטער דיין מאן געשטארבן, ונתייבמה, און ערליכערהייט גייט זי זי גיין מאכן יבום. ואחר כך אמרו לה חילוף היו הדברים, שפעטער האט מען זי געזאגט דורך עדים, די מעשה איז געווען פארקערט, I'm sorry, די מעשה איז געווען אז ערשט איז די זון געשטארבן און שפעטער די מאן. און פארדעם, פארקערט, די מעשה איז געווען אז ערשט איז די מאן געשטארבן און שפעטער די זון געשטארבן. און אויב די זון איז נאר שפעטער געשטארבן, קומט אויס די גאנצע יבום וואס דו האסט דא געמאכט איז געווען דא א גראבן טעות. דו האסט עובר דא געווען אויף א גראבן איסור, איסור כרת. ווייל דו האסט חתונה געהאט מיטן שוואגער. דאס קען ער דאך נישט טון. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, וואס געשעט יעצט איז, תצא והוולד ראשון ואחרון ממזר. דא האסטו א פראבלעם פון אשת אח, און פאר דעם אז זי בלייבט מיט דעם, אדער פון פאר דעם, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז דא געווען, איז אוודאי דא האלט זיך מיט חייבי כריתות, גייט נישט נאר לפי רבי עקיבא נאר לכולי עלמא, דאס קינד וואס קומט דא ארויס, אדער וואס גייט ארויסקומען נאך זי באקומען די message, איז אלעס ממזרים. אמרו לה מת בעלך נאך א מעשה, מען האט זי געזאגט פאר די פרוי, דיין מאן איז געשטארבן, ונישאת, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, ואחר כך אמרו לה קיים היה, שפעטער האט מען זי געזאגט, ניין, דו האסט חתונה געהאט, ביסט געווען א אשת איש, דיין מאן האט נאך געלעבט, אבער די אמת איז ער מת, יעצט לעבט ער שוין מער נישט. דאס הייסט, אונז האבן יעצט געהאט די משנה א גאנצע צייט גערעדט, מען האט זי געזאגט דיין מאן איז געשטארבן, און זי האט חתונה געהאט, און אויף איינמאל קומט די מאן צוריק און ער איז דא. דא רעדט זיך אין א מעשה וואס מען זאגט פאר די פרוי דו האסט חתונה געהאט באיסור, די מציאות איז אז אבער ביי now לעבט ער שוין טאקע נישט. דעם להלכה איז תצא, מיט די מאן וואס זי האט חתונה געהאט באיסור אוודאי תצא, והוולד ראשון ממזר. די ולד פונעם ערשטן בשעת זי איז געוואוינט מיט יענעם מאן, הייסט מיטן צווייטן מאן, בשעת דער ערשטער האט נאך געלעבט אוודאי דער קינד איז א ממזר, ואחרון אינו ממזר, אבער יעצט און ווייטער דער אחרון ער איז שוין נישט קיין ממזר, ווייל יעצט וואס דער מאן לעבט שוין נישט, יעצט איז ער טאקע נישט קיין אשת איש, איז יעצט ווען זי בלייבט מיט אים, קיין ממזר נישט דא דא. נאך א פאל, אמרי לה מת בעליך, האט מען געזאגט פאר די פרוי דיין מאן איז געשטארבן, ונתקדשה, זי האט נאר באקומען קידושין יעצט, ביז זי האט צום אייביג גערעדט, זי האט חתונה געהאט, דא רעדט מען נישט חתונה געהאט, דא רעדט מען ונתקדשה, זי האט באקומען קידושין פון א צווייטע מאן, ואחר כך בעלה, ואחר כך בא בעלה, און אויף איינמאל קומט אן יעצט די מאן, ער איז דא. איין מינוט, איך האב געמיינט דו ביסט געשטארבן, איך האב שוין באקומען קידושין פון א צווייטן, למעשה ער איז דא. אויף דעם זאגט מען די משנה, מותר לחזור לו קען זי יעצט צוגיין צום ערשטן, אין אזא סארט פאל ווען עס איז נאר געווען קידושין, אויף דעם איז נאכנישט דא קיין קנסות. יא דו מעגסט צוגיין צום ערשטן מאן. און אף על פי שנתן לאחרון גט, אפילו אין א פאל ווען דער צווייטער האט זי געגעבן א גט, ער האט זיך דאך מקדש געווען האט זי אפגעלאזט, למעשה געבן א גט, לא פסלה מן הכהונה דאס איז גארנישט, אפילו ריח הגט האט עס אויך נישט. און פאר דעם, דער גט וואס דער צווייטער האט זי געגעבן איז גארנישט געווען, זי איז דאך געווען א אשת איש בשעת זי האט באקומען איר קידושין, און וויבאלד זי האט עס דאך געטון דורך דעם וואס זי געהאט עד אחד, וואס האט זי געזאגט זי מעג חתונה האבן, און די קידושין וואס זי האט מקבל געווען איז דאך באמת געווען נישט א זאך וואס זי האט געטון א עוולה, פאר דעם אפילו ריח הגט הייסט עס נישט, און דערפאר זי הייסט נישט קיין גרושה, און זי וועט חתונה האבן שפעטער צו א כהן הדיוט, געזונטהייט קען זי גיין חתונה האבן צום כהן הדיוט, פארשטייט זיך נאכדעם ווען זי האט שוין אויך נישט איר ערשטע מאן. אויף דעם זאגט די גמרא, זאגט די משנה, את זו דרש רבי אלעזר בר מתיא, ווייל די פסוק זאגט אונז ואשה גרושה מאישה, ולא מאיש שאינו אישה. ווען הייסט א גט א גט? דאס איז דווקא ווען דאס איז געווען דיין מאן. אבער אויב ער איז קיינמאל נישט געווען דיין מאן, ווי אין די מעשה, די קידושין וואס האסטו געגעבן איז גארנישט געווען ווערד. איז אויב אזוי, דאס הייסט בכלל נישט קיין גט, און פארדעם קען זי אפילו חתונה האבן צו א כהן, זי האט נישט קיין טיטל גרושה. די גמרא גייט צוריק יעצט אויפן ערשטן פאל פון די משנה, מאי ראשון ומאי אחרון. די פאל פון מת בעליך ואחר כך בנך, האט געזאגט דיין מאן איז געשטארבן און שפעטער דיין זון, למעשה איז געווען פארקערט, און אויף דעם האבן געזאגט יעצט אה די קינדער זענען ממזרים, אבער וויל איך פארשטיין מאי ראשון ומאי אחרון, פאר דו האסט באקומען די message און נאכדעם, אילימא ראשון לפני שמיעה ואחרון לאחר שמיעה, ח אבער ליתני הולד ממזר, אויב זאגסטו מיר אלעס וואס קומט דא ארויס זענען ממזרים, שרייב פשוט הולד ממזר, וואס דארפסטו זאגן ראשון אחרון? זאגט די גמרא ניין משום דקבעי למיתני סיפא ווייל די דריטע פאל דארטן דארף איך עס יא האבן ווייל אמרי לה דארטן שטייט אין די משנה מת בעליך וניסת ואחר כך אמר לה קיים היה ומת אבער יעצט לעבט ער שוין מער נישט אויף דעם דא מאכט זיך חילוק הראשון ממזר ואחרון אינו ממזר דארטן איז זייער וויכטיג ארויסצוברענגען נישט יעדער איז א ממזר פארדעם בשעת נאך געווען אשת איש אוודאי דער קען זיין ממזר דערנאך שוין נישט ממילא צו דארטן דארף איך האבן דעם חילוק צווישן ראשון און אחרון אויב אזוי תנא נמי רישא ראשון ואחרון לממזר האט מען אויך געשריבן די רישא אין אנהייב ראשון מיט אחרון, הגם באמת דארטן פעלט עס נישט אויס, ווייל אויב גייט מען לפי רבי עקיבא חייבי לאוין, אלע זענען ממזרים, גייט נישט אן פאר די שמיעה נאך די שמיעה אייביג אזוי אייביג אויף א לאו, און פארדעם די קינדער זענען ממזרים. איי וואס שטייט ראשון אחרון, ווייל אין די סיפא האט מען עס גענוצט, ביים דריטן פאל, אויב אזוי דארטן האב איך עס אויך אזוי געשריבן.